Horas madi hita saluna adorak so tabige turpuk jamita tapasada marohata martanyang mahita. Asini roha madi hamudo dame nasian debata ama. Dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluna. Amin. Dia mudo ngasa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita pertanyaan epistel minggu pasapul pituon dung Trinitatis sada Oktober 2020 imana tersurat di poda 4 ayat 20 sat rodi ayat 27 sonoma didok disi. Alianaha saya parate-atehom makahataki tarehom mapinggolmu tumangion akka hataki unang tung sirpang akai sian matam saya memosi ma di tonga-tonga ni roham ay hangulua doi diakan ajupangat disi jala gabe hahisaro di sadok dagingna sian saluhut si jagao ni gumudang ma jaga roham ay sianido ruar akamual hanguluan paholang ma sian ho atsi-atsi ni pamangan jala padao sian ho bibir si juba jabi saya manulus tujolo matami mamereng jala lakko ni matam menuju tigor tujulong saya tibangi ma pangalakan ni pakmu asa tung marsihohot salu dalammu unang manibil ho tu siamu manang tuhabirang saya paholang mapakmu sian hajahaton ido sahana dia mudo ngasa porsiaon di bagasan Kristus Yesus son hurian na inahalongan ni Kristus Yesus marhite turpukon diperhadap por kita taringo tuaka ragam yaka sipiliton do mabain haputusan jadi gabe ulu mahita sipata mabain hita gabe bingung laho manutuhon sipata dia ma sipiliton jala dia ma haputusan si bahero nian sudedo halak ragam akan naniadupanna terlumu biak kala na porsea dituntut dua satigor nian ngulunai hidup benar asabui saat tujuan akhir ni nguluna alai lau pasahut ni macegudang do tantangan nabui mabain tarela jolmei buido sahib ni portiono bejol mega be manirpang siadala natigor siadala natiur gabe tuhahulumo manang gabe sesat alai son halak na porsia hita di tuhani nakpe ragam nabui mangela-ela hita ikon benge ma hita mangulahon lomoni rohani di bata artinya tekun melakukan kehendak Allah songon topik ni jamita pertanyaan on atau ngahado lomoni rohani di bata na ikut taulahon dido apostel Paulus di Filipi 2 ayat 15 naing ma sohasurahan jala somar lidang somar lauk akka anak ni dibata di tonga-tongan yaka sudut nageduk jala namar bali si mahamu marsinodang songos si sodangi portion jadi do mutusi di poda sian Raja Salomoon marhite turpukon na mangalehon pangajarion marhite hata pamudayon terlumubi tuakka sudut na poso asa dia tu sinasida mangulaon akka dia mananek si patupao di tonga-tonga ni ngulu asa unang olo nasida manibil dia la bata jujuk do na tua-tua mangalihon poda tuakka na poso asa isi nasida manangi podai gawe mangatu si jala hatop tarjalo rohana jala podai sering do didok sada
pangatusyon ni hata nama dok tukok di naladit jala sulu-sulu di nagulap na marlapatad doi manangise na mangului poda jala mangulaw di pangguluan na daktar sulat dikbe manang dang gula pabdi mana di na mangulahon ulaw na manang molo parpodaon madok alayang go lapang ni halak partigor tudos do tubuh siang hari lam tutiur na do saat rodi hosni hari. Tetapi jalan orang benar itu seperti cahaya fajar yang kian bertambah terang sampai rembang tengah hari. Imam mangihutun poda aopat ayat 10 lalu. Marhite podaon pangajarion ni podaon na pinasa ni Raja Salomo di bagas satu pukon. Pinomak nian adong ma naikon pamanatot manang na perlu tajagaon asa unang manir panghita siad dalan niribata asa unang manibil tusiamu manak tuhabirang alay asa hot mardalan hobar tulomoni rohani niribata. Jadi asa hot mardalan hobar tulomoni rohani niribata atong tatarihom ma marhite si pariotta tumangion akahatai asa diarau kita tu akan naruminggan. Jadi naneng dohono ni Raja Salomo asa tatareo mapinggol tatumangion akan nadinggan ima nabui membangun jala mangarau kita tu dalam nasitong ai diliab di batado tu hita dua si pareon jala sada pamangan asa marhitei gumudang mahita manangion sian nama katahon. Ini dia mudung asa porsiaon molo mangihuton Amsal 10 ayat 10 didok di dalam banyak bicara pasti ada pelanggaran. Tetapi siapa yang menahan bibirnya berakal budi. Jala didok do di jaku sada ayat 10 ganup jolma. Gir-gir ma ibana mananginani alani setapakke ma si pareotei lautu mangihon poda terbubi dia kahatan diribata. Delahu majaga roha doi. Ai sianido ruar akamual hanguluan. Artinya jagalah hatimu karena dari sanalah terpancar kehidupan. Molo tabereng di ayat 27. Rohaido pusat ni hajol mau. Hati adalah pusat dari setiap hal yang kita rasakan. Karena dari hati kita bisa merasakan suka dan duka, kekecewaan, kebimbangan, bahkan juga dapat merasakan sakit. Alanido macerikot majaga roha molo nunga denggar rohata ulima pikiratta molo sega rohata sega pikiratta sega akka ulota atong paholang ma diring sian aci-aci ni pamangan. Artinya buanglah mulut serong daripadamu. Jadi manghutan ayat 24 macai rikot majagahon pamangan mulutmu adalah harimau ninna di padohani siani tari dada haruar hata nadinggan sianido ruar hata bura sianido ruar hata nabui pada mehon jala sianido nabui ruar hata bada. Jadi mangihutun Apostol Paulus takas nanidok na di Kolose 4 ayat 6 say toktong malabok hatamu na songonan siraan asa botomu na alus na patut tuganuk jolma. Jadi saya maralus tujulo mata mamereng manang memandang nadenggan. Di ayat 25 saat 27 nakpe macce gugu pangelani portion manang pangelani sibulis lahu mangela-ela hita jolma asa madau tu bagasan hajahaton alai unang ma manibil tu siamu manang tuhabira. Jadi marhite poda Raja Salomo on asa sudeman yan ubegesa majagaon sudeng uluna asa unang manibil sian lomoni rohani debata son eden sekolah minggu hati-hati gunakan tanganmu, hati-hati gunakan kakimu, mulutmu dan seterusnya. Lapatan nasude ikut tajagaon. Mulu jaga hita dipanggul nito ni nguluta
gabi hobar matulomo ni rohani di bata nakpe saya di ela-ela parjahati aka partigori alai hok mahita mardala di dalam ni di bata. Jadi marhitei jala poda ni Raja Salomo patudo tu hita asa benget hita mangulaun lomo ni rohani di bata laos disima di bata marlas ni roha ni dahita marasi ni roha mi dahita jala mamasu-masu hita odo na ni dokna molo jaga rohatta tu di bata dapotan hanguluan mahita hanguluan ni nunga di patupa marhite Yesus Kristus nagabi haluaun jala si palua hita. Amin martangiang nahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus. Pasu-pasu mahatani Tuhan nagabi bohal ni hanguluan do partodion nami. Amin. Oras madihita salhuna.